Et du coup, le deuxième, c'était celui-là. Bon, celui-là, c'est un... Comme je vous ai dit sur Instagram, c'est un prototype. C'était pour la Saint-Valentin. Alors, je sais pas si ça se voit à la caméra, mais le rose en bas, il brille. Un peu genre nacré. Et en fait, il est un peu transparent. C'est la première fois que je l'ai utilisé, donc je savais pas trop comment ça allait rendre. Mais il est un peu transparent, nacré. Et en vrai, j'adore. C'est trop bien. Genre, je suis pas trop fan de rose et tout, mais en vrai, je trouve qu'elle est trop bien, la touche. Enfin, bon, bref. Du coup, ça sera dispo sur la boutique, mais pour le shop update de... Je le ferai sûrement mi-janvier. C'est ce que j'ai mis dans le Milanote, donc à voir si j'arrive à tenir les délais, mais voilà.